Thaib, nyob zoo nawb. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los puas yog rau ib tsoom viv ncaus Hmoob sawv daws. Neb yog hnub no kuv zoo siab heev los yog hais tias kuv yuav los teb tus me niam hluas nkauj zuag uas nws txhom nws tus txiv thiab tus hluas nkauj nyob rau lub vaj phav vas luam nws tau muab tso rau saum huab saum cua rau sawv daws tau pom thoob plaws lub qab ntuj khwb no los yog hais tias lub ntiaj teb no na yom. Yog li ntawd kuv tau saib pom nws tau muab ib daim video tso rau hauv nws tus YouTube na yom, ces nws daim video ntawd nws sau nws hais tias nws los hais txog qhov tseeb ntawm lub teeb meem uas nws muab daim video uas nws txhom nws tus txiv thiab tus hluas nkauj ntawd tso. Yog li ntawd no mas kuv yuav los teb nws ob peb lo lus no thiab yuav hais ib qho kev paub rau peb cov niam tsev los yog tias ib tsoom viv ncaus Hmoob tag nrho nyob rau hauv lub qab ntuj no los yog rau lub ntiaj teb no na yom. Yog li ntawd ua ntej kuv yuav teb tus me niam hluas no cov lus ces kuv yuav los hais li no na. Kuv yuav thov txim rau koj ua ntej no ntau na tus me niam hluas nkauj zuag na yom. Yog hais tias qhov kuv hais yog lawm los koj ho khaws mus yuav na yom. Ho yog hais tias qhov twg kuv hais tsis yog pob los yog hais tias ho hais txhaum koj los yog hais tias hais ua rau koj tsis raug koj lub siab no los thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab na yom. Vim rau qhov tias kuv kuj tsis yog ib tug nas kod mais ib yam Nplog hais na, tsis yog ib tug nas kod mais los yog tias ib tug neeg kawm kev cai dib choj na yom. Kuv yog ib tug niam tsev txom txom nyem thiab ib tug niam tsev nyob pem toj roob ib yam li koj thiab xwb na yom. Yog li ntawd, ua ntej kuv yuav los teb koj cov lus los yog tias kuv yuav los hais ib qho kev qhia rau peb sawv daws no mas kuv yuav hais koj cov ntsiab lus ua ntej tso na yom. Qhov ib, koj daim video no koj hais tias qhov ib, koj muaj txiav txim siab muab daim video no tso no ces yog daim video uas koj ntes koj tus txiv thiab tus hluas nkauj no tso rau saum YouTube los yog tias hauv Facebook no no ces qhov thib ib ntawd yog hais tias koj ua no, qhov thib ib ntawd yog hais tias koj ua pauv poob koj lub neej thiab koj tus kheej thiab koj tus txiv neb lub neej no na yom. Ho qhov thib ob ces yog hais tias tus hluas nkauj nyob rau hauv daim video ntawd nws phib xam nyas rau koj no na yom. Nws phib xam nyas hais tias nws no txhaum no neb txoj kev cog lus no xav, nws tsis ua raws neb txoj kev cog lus no xav yom. Ces koj thiaj li txiav txim siab muab daim video no tso rau saum huab saum cua no na yom. Ho qhov thib peb no ces kuv yuav, koj hais tias qhov koj muab daim video tso li no no mas yog koj tseem hlub koj tus txiv heev li no na. Koj tseem hlub koj tus txiv heev thiab koj tsis xav tso koj tus txiv mus li. Yog li ntawd koj thiaj li tau muab daim video no tso li no thiab koj thiaj li tau cem koj tus txiv thiab tus hluas nkauj no heev rau hauv daim video los vim yog tias koj tseem hlub nws heev, koj tseem xav yuav nws heev, koj tsis tau xav tso nws mus, koj tsis xav kom nws, neb lub neej sib nrauj sib tso no na yom. Ces koj thiaj li tau muab txiav txim siab muab los tso li no no yom. Tiam sis qhov tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws ces koj hais ces yog hais tias phim xam nyas rau koj no na. Ces hais txog nws qhov thib plaub ces qhov thib plaub no kuv tsis yog hais rau koj na yom. Qhov thib plaub no kuv tsis yog hais rau koj xwb, los yog tsis yog tias kuv yuav teb koj cov lus lawm, tiam sis qhov thib plaub no kuv yuav hais tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom viv ncaus Hmoob sawv daws mloog mloog ua ke na yom. Kuv yuav qhia, tej zaum nej yeej paub paub lawm tab sis kuv yuav qhia ib qho me me. Txawm yog hais tias nej ho paub paub lawm los haj yam zoo, ho yog tias nej ho tsis paub los kuj ho ua qhov kev kawm rau peb sawv daws na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav teb koj li nqi ib ua ntej na yom, tus me niam hluas nkauj zuag na, thov koj zam txim rau kuv ua ntej thiab na. Nqi ib, ntawm qhov koj hais tias koj txiav txim siab muab tso no, vim yog hais tias koj ua pauv poob koj tus kheej los yog hais tias koj tus txiv neb no yom. No ces kuv hais rau koj hais tias koj yeej muaj cai na, koj yog ib tug niam tsev lawm, koj yog nws tus poj niam lawm, tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais leej twg los xij, yog ib tug niam tsev lawm ces yeej muaj, yog tias koj tus txiv los xij, mus kuv tus txiv los xij, leej twg tus txiv los kav liam, nyob hauv peb teb chaws Nplog no ces kod mais yeej siv tib tsab xwb yom. Yog hais tias no nws mus tham hluas nkauj pom los yog tias mus nrog hluas nkauj pw pom los yog li ntawd ces koj yeej muaj cai mus ntes na, qhov koj mus ntes no tsis txhaum na yom, qhov koj mus ntes no kuv xab nab xab num na, yeej yog lawm. Tiam sis qhov kuv hais koj no yog kuv hais qhov hej phum hais tias koj muab tso rau saum huab saum cua na yom tus me niam hluas na. Tos kuv hais tias qhov koj ua li no yog koj ua puas poob koj tus kheej, koj lub neej thiab koj tus txiv ne no, tab sis kuv xav hais tias nws tsis yog li ntawd tus me niam hluas. Vim li cas kuv ho hais tias tsis yog li ntawd? Koj muab daim clip video no tso rau saum huab saum cua, tib neeg nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no, nws yuav pom tag, nws yuav paub tag. Yog li ntawd ces koj tus txiv yog tias nws ruam ruam na yom, nws ruam ruam xwb nws tsis paub dab tsi li no ces, thiab nws yog pej xeem xwb no ces tej zaum nws kuj yuav es no, koj hais li cas tej zaum nws yuav ua li ntawd, nws yuav qhau taub hau rau koj tswj los yog koj yog tus tuav na yom. Tiam sis yog hais tias koj tau cov txiv es nws ntse los yog hais tias nws paub, ib yam Hmoob hais tias paub tab paub cai los puas yog hais tias nws yog ib tug txiv ua hauj lwm pom no ces yog koj muab nws ua li no no ces nws yuav poob ntsej muag heev na. Koj muab tso li no rau saum huab saum cua ces nws yuav poob ntsej muag heev, mus txog qhov twg los luag tej yeej paub yeej pom tag ces nws yuav txaj muag heev yom. Nws yuav txaj muag heev ces thaum no nws txaj muag heev ces nws yuav npau taws rau koj na, nws yuav npau taws rau koj ces nws yuav xav hais tias, ua cas kuv tus poj niam no yuav mus tsis hlub kuv ib qho me me li, es kuv ua txhaum ces tseem yuav muab tso rau neeg ntiaj teb paub pom kom tas, cov poj niam zoo no mas tej zaum nws yuav tua tau yus pov tseg, tej zaum nws kuj yuav xav no ib txhia txiv neej na yom. Ces yog tias thaum lawv xav li no lawm no ces lawv yuav npau taws rau koj, lawv yuav ntxub ntxaug koj, lawv yuav txias siab rau koj. Ces nej tej teeb meem txawm muab daws tag lawm los nws yuav tsis xav hlub koj li na tus me niam hluas na. Ces ua li koj ua li no no mas nws yeej tsis tau hais tias koj ua txhaum los yog tsis tau hais tias koj ua tsis yog yom, koj yeej ua yog thiab, tiam sis qhov no kuv tsuas yog hais hej phum me me rau koj es kom koj ho xav dav dav xwb yom. Yog koj ua li no ces tsis yog hais tias koj yuav pov hwm koj lub neej los yog tias koj yuav ua tiv thaiv koj lub neej thiab koj tus txiv neb lub neej los yog neb txoj kev hlub. Tiam sis yog koj ua li no ces nws yuav yog qhov es nim no ua rhuav tshem neb lub neej, txawm tsis yog hnub no los tseem yuav yog yav tom ntej los kuj paub tsis tau na yom. Ho hais txog ntawm tus hluas nkauj no sab no ces kuv hais rau koj, yog hais tias koj ntsib cov hluas nkauj es nws ruam ruam xwb no ces, yog cov hluas nkauj nws ruam ruam xwb ces tej zaum nws kuj yuav mloog koj hais thiab, yog koj muab tso saum huab saum cua li no ces nws yuav ntshai thiab nws yuav txaj muag thiab tej zaum nws yuav tsis phau phas koj tus txiv ib zaug ntxiv li lawm los puas yog hais tias nws yuav txaj muag tsis tau luag tawm qhov twg los yog hais tias theem qhab hais tias nws yuav mus muab nws tus kheej tua pov tseg los kuj paub tsis tau na yom. Tiam sis yog hais tias tau cov koj ntsib cov poj laib es lawv yeej yog poj laib txaus lawm, lawv yeej ntse txaus lawm no ces koj tso li no lawv yeej tsis quaj rau koj li na tus me niam hluas na. Lawv haj yam yuav npau taws rau koj ces lawv haj yam yuav khwv lub tswv na coj los rhuav tshem koj lub neej, lawv haj yam yuav khwv lub tswv los ua li cas thiaj phau phas tau koj tus txiv. Txawm tias lawv tsis yuav koj tus txiv kiag, lawv yeej tsis muaj cai yuav koj tus txiv na yom. Lawv yuav tsis yuav koj tus txiv los lawv yeej khwv lub tswv ua li ub ua li no, haub ntxias koj tus txiv lub li no kom koj tus txiv tuag siab rau lawv ces rov qab sib phau phas nyiag sib phau phas ua ua kom koj tus txiv no muab koj nrauj koj tso kiag lawm mam li yuav los kuj muaj tau. Ho txawm lawv tsis yuav los yeej txhob txwm ua kom neb lub neej puas kiag ib yam nws lub no na tus me niam hluas na yom. Ces qhov no yog ib qho kev hais los ntawm kuv xav xwb, ces kuv xav mas kuv hais li ntawd rau koj na yom. Ho hais txog ntawm nqi thib ob, koj hais tias qhov hej phum ne koj muab daim clip video no tso rau saum huab saum cua no no mas vim yog hais tias tus niam hluas Ntxhi xeem Yaj no nws ho phiv xam nyas rau koj no na yom. Rau qhov nej twb sib tham tas lawm, nws phiv xam nyas rau koj li cas? Phiv xam nyas hais tias nws twb cog lus rau koj los yog tias muaj ntaub muaj ntawv sau tseg lawm hais tias txij li thaum neb muaj cov teeb meem no los mus ces nws yuav tsis phau phas koj tus txiv los yog tias koj tus txiv yuav tsis phau phas nws li lawm. Yog tias tseem phau phas thiab ces nws yuav es no, los yog tias nkawd tseem sib nyiag sib daj sib deev sib tham thiab no ces kom nws kho koj 30 lab no na yom. Tiam sis kuv hais li no, tau kuv hais tias qhov koj muab lub hej phum, koj muab daim clip video no tso rau saum huab saum cua no mas kuv tias nws tsis tau mob xum heev na tus me niam hluas na. Tau vim li cas kuv hais tias tsis tau mob xum? Vim hais tias nkawd yeej phiv xam nyas rau koj los mas, tiam sis nkawd phiv me me xwb yom. Nws tsuas yog phiv me me xwb, nws tsis tau yog 100 xeem pua ntawm cov lus los yog tias tsab ntawv nej sib cog lus cia na yom. Vim li cas hais li ntawd? Vim hais tias koj ntes tau nws zaum no, ntes tau nkawd zaum no tsuas yog hais tias ntes tau hais tias nkawd muaj npawb xov tooj los yog hais tias nkawd nyiag sib tham hauv xov tooj xwb na yom. Ces ho tsis yog hais tias ntxhi hu tuaj nrog koj tus txiv tham tau nab tau tas thiab, los yog hais tias koj tab tom ntes tau thaum nkawd sib tham hauv xov tooj thiab. Ho tsuas yog hais tias koj pom npawb nyob hauv koj tus txiv xov tooj xwb, ces koj cia li ho muab hu rau ntxhi xwb yom. Qhov ib li ntawd, qhov thib ob, koj ho tsis yog hais tias mus ntes kiag tau nkawd sib phua phan, nkawd yeej ua kev niam txiv pab los yog tias nkawd yeej rov qab tuaj nyob ua ke pw ua ke lawm, koj mus ntes tau yam li zaum es koj ntes rau hauv video no na. Li ntawd no ces kuv xav tias qhov hej phum no ces koj yuav hais tias yog phim xam nyas no, tab sis kuv xav tias nws tsis tau phim xam nyas ntau 100% na tus me niam hluas na, nws tseem yog 30% xwb yom. Ces tsis tau tsim nyog koj yuav muab nkawd tso rau saum huab saum cua no na yom. Qhov thib ob ces kuv hais ntawm koj lo lus, kuv teb koj lo lus thib ob, nqe thib ob ces li no na yom. Tej zaum kuv yuav hais tau hnyav, koj yuav tsis zoo siab na yom, kuv yuav hais tau, koj yuav no chim siab los yog npau taws rau qhov na yom, hais tias kuv tsis pab koj no, tab sis kuv thov txim na, kuv tsis yog tias tsis pab koj na yom. Kuv tsuas hais raws qhov ncaj thiab hais raws qhov no ncaj nrab xwb na yom. Ho hais txog ntawm nqe thib peb, nqe thib peb es koj hais tias qhov koj cem cem koj tus txiv los yog hais tias koj muab khi video tso li no, ces yog koj, los yog koj cem cem tus hluas nkauj ntawd ces yog koj tseem yuav koj tus txiv na yom. Koj tsis tau xav pub nws plam mus los yog tias koj tsis tau xav tso nws kom nws nyiam mus nyiam li no, koj tseem hlub nws koj thiaj li ua li no no ces kuv hais rau koj na tus me niam hluas na. Yog hais tias koj tsis tau xav plam nws, koj tsis tau xav tso nws, koj tseem hlub hlub nws no ces koj cia li muab nws cem los yog tias muab tus hluas nkauj no cem heev rau hauv daim khi video no na yom. Koj muab cem cem heev li no, tsis tas ntawd koj tsis yog cem tha mab das xwb, koj cem qhov quav qhov zis, cem pim cem ub cem no npaum li ntawd lawm no ces thiab tsis tas li ntawd los koj tseem ho muab tso saum huab saum cua no thiab no ces yog koj ua li no ces kuv xav tias peb cov txiv neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no txoj laim lawm yuav hais tias koj tsis hlub nws no yom. Koj tsis hlub nws lawm koj thiaj ua tau theem qhab li no no na. Los puas yog hais tias koj yeej tsis hlub, koj yeej tsis xav yuav nws li lawm es koj thiaj li tsis zam lub txim rau nws ib qho me me li no na yom. Tej zaum lawv yuav xav li ntawd na, ces yog tias thaum xav li ntawd lawm no ces lawv yuav npau taws rau koj, ces yuav yam li nqe ib puas tas kuv hais rau koj, lawv haj yam yuav tsis xav hlub koj no, yuav txias siab rau koj no na yom. Ces hais txog ntawm nqe peb ces kuv teb li me li no rau koj xwb, rau qhov nqe peb thiab nqe ib no nws mus sib kuam me yam xwb, ces kuv tsuas yog teb li no rau koj xwb na yom. Ho txij no mus ces kuv ho yuav hais, tsis yog hais rau koj xwb na, yuav hais tag nrho rau kuv thiab ib tsoom viv ncaus Hmoob los yog ib tsoom niam tsev tag nrho sawv daws nyob rau hauv lub qab ntuj no los yog hais tias nyob rau saum huab saum cua no sawv daws na yom. Kuv xav hais tias yog hais tias peb ua ib tug niam tsev los yog hais tias peb ua ib tug poj niam lawm, yog hais tias peb nkag siab los yog hais tias peb coj cai lawm no ces tej qhov teeb meem es zoo ib yam li tus niam hluas thiab tus txiv hluas no nkawd lub khev na yom, nkawd khev nkawd ua li no no ces yog peb yuav tsum tau ua siab kom ntev me ntsis thiab peb yuav tsum tau coj lub siab kom tus thiab. Yog hais tias peb ruam peb tsis coj cai los peb yuav tsum sab laj tso yom. Qhov muaj cai mus ntes peb yeej muaj cai ntes na, qhov muaj cai thaij peb yeej muaj cai thaij, tiam sis peb yuav tsum thaij khaws cia ua lam tham xwb. Peb txhob maj muab coj los tso saum huab saum cua li no yom. Peb yuav tsum khaws ua lam tham cia xwb. Kod mais npab moos nws yeej tsum muaj na yom, nws yeej tsum muaj, tsis yog hais tias hais txog kev neej kev tsav los yog kev kwv kev tij xwb, kod mais nws yeej muaj yom. Yog li ntawd yog hais tias leej twg ho caw tau, ho tau ntsib zoo ib yam li tus niam hluas no nws lub neej los yog tias nws txoj kev nws ntsib no ces peb yuav tau ua ib qho khaws ua ib qho pab xaus kas cia rau peb cov niam tsev sawv daws tag nrho sawv daws na yom. Xws li yog tias peb ho tau mus ntsib yam li no los thaum peb mus ntes tau ces peb yuav tsum tau txhob cem cem tus hluas nkauj heev thiab yom. Peb txhob cem tus hluas nkauj heev thiab peb ho txhob cem tus txiv heev thiab. Yog tias peb tseem yuav thiab peb tseem hlub na yom, thiab yog tias peb ntse txaus na, ces peb txhob cem nkawd heev, peb yuav tsum thaij hais zoo xwb, thaij khaws cia ua lam tham cia rau ntawd xwb na yom. Ces yog tias thaum peb muaj tau loo tas sib tham sib nkag siab muaj xi xas nyas tag zoo yam nkawd khev no lawm no ces yog hais tias peb yuav, yog hais tias nkawd tsis tseg es nkawd tseem yuav phiv xam nyas los yog tias tseem sib phua pha ntxiv no ces no peb yuav tau ua siab txias txias na, tus me siab txias txias na tag nrho rau peb ib tsoom niam tsev sawv daws na. Tau ua siab txias txias, cia nkawd sib phua pha nkawd na yom. Cia nkawd sib phua pha nkawd, yog hais tias thaum twg nkawd sib phua pha heev dhau lawm lauj no ces koj yeej mus ntes tau kiag lub sij hawm thaum nkawd nyob ua ke pob los yog hais tias nkawd sib daj sib deev pob raws zoo ib yam li khi video tus niam hluas no mus ntes tau nws tus txiv na yom. Thaum yog koj yeej mus ntes tau li no lawm no ces nws yeej phiv xam nyas rau koj 100% lawm no ces thaum no ces koj yuav ua li cas los mas ua na yom. Koj yuav ua dam nws khab dis mus raws kod mais raws txoj kev txoj cai ntawd los tau ho koj ho tias hej phum no nws phiam phau lawm koj yuav muab tso saum huab saum cua tsis nyob tias li cas los koj yuav ua li cas los koj mam li ua thiaj li yog ib qho es zoo rau peb sawv daws thiab thiaj li yog ib qho peb huam peb txoj cai tau ib puas xeem pua no na. Ces ib tsoom viv ncaus na es qhia rau peb sawv daws kom peb ho ua lub siab txias txias thiab tsis hais koj tsis hais kuv los xij. Yog leej twg tug lawm ces mus muaj lwm tus li ntawd ces yeej mob mob siab yeej chim chim lub siab kawg na. Tiam sis peb yuav tau xav kom dav dav thiab ua siab loj loj thiab xav qhov kom yog yog tso peb mam li ua. Yog peb ho tsis paub los peb yuav tsum thov kev pwv xam tso, peb txhob maj ua raws li peb lub siab kub kub los yog peb lub siab chim chim. Yog hais tias yus txawm yog ib tug neeg txawj ib tug neeg ntse npaum li cas los yog hais tias thaum yus ua lub sij hawm yus kub kub los yog yus chim chim li ntawd ces yeej yuav tsum muaj qhov uas tsis yog, txawm yog los yeej yog tsis tag no na yom. Ces peb yuav tau ua ib co niam tsev lawm peb yuav tau xav kom dav dav ua ntej peb yuav ua yam dab tsi na. Es yog li ntawd kuv ho muaj me me li no los hais rau peb ib tsoom niam tsev sawv daws xwb, txawm yog hais tias qhov twg kuv ho hais tsis yog lawm los puas yog hais tias kuv hais txhaum rau tus niam tsev Zuag Xeem Lauj puas los yog tias txhaum rau peb tsoom viv ncaus sawv daws lawm no los thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Ho yog tias qhov twg nej ho tias o kuv hais kuj yog thiab no los peb ho sib txog khaws ua ib qho kev paub mus lawm yav tom ntej no yog es. Thaum kawg no kuv yuav thov txim rau koj no ntau na, tus me niam hluas Zuag Xeem Lauj na. Tsis yog hais tias kuv yuav ntxub ntxaug koj los yog hais tias kuv yuav npau taws rau koj es kuv thiaj li los teb koj cov lus li no na yom. Qhov koj muaj peev xwm kuv thov qhuas koj na, koj ua yeej yog lawm thiab, tiam sis yog koj ho ib nyuag siab kub zog lawm es thiaj ua dhau cai me ntsis no kuv thiaj li los hais koj ob peb los li ntawd xwb es thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog tias tej qhov kuv ho hais tsis raug koj lub siab no los thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab na yom. Ho yog hais tias qhov twg kuv ho hais tsis zoo no los koj yeej comment rau hauv daim khi video no tau na yom. Es qhov twg yog kuv hais tsis yog los nej sawv daws comment rau hauv no es kuv thiaj li paub tias kuv hais no tsis yog no na, es kuv thiaj li paub pab pun los yog hais tias paub tsim kho kuv tus kheej los yog hais tias kuv txoj kev qhuab ntuas peb sawv daws no mus lawm yav tom ntej na yom. Es ua tsaug no ntau rau tus niam tsev Zuag Lauj thiab rau peb ib tsoom poj niam Hmoob sawv daws tag nrho nyob rau hauv lub qab ntuj no na yom. Es ua tsaug nej ntau nawb.